government Telibuone yigere wo mheshimiwa Clive Gesairo Manga Stadium gongo nyeiwa na nagochio igoti ngonyara kuyekwanira ekigyo kanda kwanire nkeringa asa mangane mechezo intwebunense ya Kenya ntori serious and I'm happy nga ntuwakane tigunga ntubuga tigeti kera host ye international chende host ku Tanzania mwakane tuwe is exactly is inere positioning aba Kenya ntori serious nebintu byetu togokora onye ntubuga te stadium nchena chire mpaka US yokoenda Texas igetikirie TNT mpaka nkagenda ngagi yake bicha nkuba buri ngaba Kenya bamintu mono geti tumo kwana urigererie na chire mpaka Doha ababa host ya babwate chi stadium kichi yake ya 20 naende chigitiro uwaka umupira nyumba ya nimo tubone to blame inche ndobora ibono ngo blame uno kinde metienye ene tano yoka inche and I take responsibility aso goteba ngaba Kenya tigatuanje to be serious na magena sto kuirense yaito but rende ke usia goteba nga no monde dire chantabu ase constituency ya